Битарты Вячеслав ма фембӕлд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботаревимӕ дӕр. Ныхас кодтой 2025 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты программӕйыл. Фембӕлды ма архайдтой Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис ӕмӕ Сергей Чеботаревы хӕдивджытӕ Одес Байсултанов ӕмӕ Михаил Развожаев. Семӕ ныхасгӕнгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бафиппайдта, Цӕгат Ирыстон федералон программӕтӕн федералон бюджетӕй сӕ аргъы 40% кӕй райсдзӕн, уый. Куыд зонут, афтӕмӕй фарон регионы аразын райдыдтой бонмӕ 100 туристы суазӕг кӕныны фадат кӕм ис, ахӕм фысымуат. Уымӕй уӕлдай ма Ӕрӕфы районы Цыколамӕ хӕстӕг фӕзындзӕн хъӕууонхӕдзарадон комплекс. Ӕдӕппӕтӕй дзы фадат уыдзӕн 35 5000 тоннӕйы хор дарынӕн. Уӕвгӕ та 2018 азы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстон бафыстой бадзырд. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы инвестицион проекттӕн субсидитӕ радих кӕндзысты 200 милуан сомы.